Union fel o blaen. Anodd cwylio bod ni'n flwyddyn ers ni fod yma. Teimlo fatha ddoe. Dal ddim yn hapus efo ti yna ar ben dy hun. Dyna pam ddes i yma. Dwi'm di cael eiliad i feddwl ers y ddamwain. Wedyn oedd y cnebrwn a bob dim. Dwi jyst angen chydig bach o amser ben fy hun i fi gael meddwl. Am Cradog? Ia. Ymysg pethau eraill. Rhaid i ti fod yna dy ben dy hun. Oes. Dyna drefno ni. O alwad pryd bynnag ti eisiau sgwrs, iawn? Nai. Caru ti. Caru chdi. Hwyl. Be ti'n cwcio? Felly pryd ti'n hedfan? Teimlo fel na welai mo na chdi eto. Allai'm gwylio'r peth. Mae raw bach yn mynd i fyw i America. Dwi am ddod nôl, sti. Cradog, tro dwytha fes di ffwr am 2 flynedd. Oce, ta. Na ni dara bargan, da. Diolch ots be ddaw, ddo'n ni nôl i fan hyn blwyddyn i heddiw. A treulio penwythnos yma. Jyst chdi a fi. Bargen. O'n i'n gobeithio bysa chdi yma. Do lowr i'm yn dall pan ma fi isio dod nôl ma. Ma raid i fi siarad efo chdi. Ti oedd yr unig un y medrwn i siarad yn iawn ag o. Ti wastad yn fwy na dim ond brawd. Allai'm deutha ti pa deimladau ddoth drostai pan glywais i'r newyddion. A wedyn, do'n i'm yn gallu cyrraedd ata ti. Do'n i'm yn gallu. O'n i jyst eisiau siarad efo chdi. A dyna pam ddois i nôl 'ma chadw'r fargan. Siarad efo chdi. Ac i mi gael deutha chdi y byddai wastad yma i ti. Ac y byddi di wastad yn frawd i fi.